بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 323، باب النهي عن سب الريح وبيان ما يقال عند هبوبها. Sapit lor laproibision pou koz move, pou modir, pou fer bad dwa, kouma nou dir, pou koz move lor ar-rih. Ar-rih, se divan, divan for. وبيان ما يقال عند هبوبها, e explikasion lor ki nou dir kan divan pe soufle. Alor, ar-rih ki vedir ra, ya avek ha, se enn mo ki nou trouve plizier plas dan Koran. Ena enn lot mo ki nou trouve parey, ar-riyah. Diferans ant zot de, se ki ena enn alif apre ya. Ena rih avek riyah. Rih, normalman, dapre bann mufassiroun, li vini avek lafors, bien souvan li vini pou detrir. Bien souvan li vini avek, kouma dir, Allah so koler. Par exanp, kan mansione dan Koran bann pep ki finn detrir avek ar-rih, ena par exanp Ad, kouma Allah dir dan Koran, وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. Kanta Ad, le pep de Ad, alor zot finn detrir par enn rih, par enn divan ki for, ki finn detrir zot. E bann lezot plas dan Koran montre nou ki li finn soufle, سبع ليال وثمانية أيام حسوما. Li finn soufle pandan set lanwit e wit zour, e kan finn get zot, pa finn trouv nanye apar zot lakaz. Koumsa ankor, par exanp, Allah mansione ar-rih al-aqim, enn divan ki vini, ki sek, ki arid, donk ki pena nanye ki pouse avek li, se enn divan ki vini, ki vinn detrir. E par kont, ar-riyah mansione dan Koran dan bann term kot Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn lebien, savedir enn divan ki vini, ki amenn lebien, ki amenn bann bon kiksoz. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir, هو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. Se li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki avoy sa divan la, sa bon divan la, riyah, kom enn bon nouvel avan ki li avoy so rahmat. Donk isi, inn mansionn ar-rih, se divan dan sa divan ki sipoze for, ki sipoze amenn destriksion la. E nou pou trouve ki, dan boukou bann ka, li pa amenn selman destriksion. E kouma nou pou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena Allah so rahmat osi ladan. Donk, hadith 1729, عن أبي المنذر أبي بن كعب رضي الله عنه قال، raporte par Sayyidina Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu. Abul Munzir, se so kunya, e se enn parmi bann gran sahaba, bann qurra, enn qari parmi bann sahaba, radiyallahu anhum. Li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, لا تسبوا الريح, napa koz move lor ar-rih, lor divan. سب يسب vedir koz move, vedir modir, vedir fer move dwa kont. Donk, mo pe tradir par koz move. Alor, se enn term ki li varye depandan lor bann dimoun. Ena dimoun so koz move, li enn fason, ena dimoun so koz move, se fer dwa kont, ena dimoun so koz move, se modir, avoy malediksion. Donk, pa koz move lor divan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir. فإذا رأيتم ما تكرهون, kan zot trouv kiksoz ki zot pa kontan, par exanp, divan for pe vini, siklonn pe anonse, ouswa ena enn divan telman for ki li pe koumans deranz bann zafer, li pe gat, li pe kas bann zafer. Alor, فقولوا, alor dir, اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به وخير ما أمرت به. O Allah, nou pe demann twa dibien ki ena dan sa divan la. Parski kan Allah avoy divan, ena dibien osi ladan, kapav ena dimal osi ladan. Alor nou, nou pe dimann twa dibien, khayr ki ena ladan. وخير ما فيها. Alor nou dimann twa dibien sa divan la e dibien de tou seki ena ladan. Savedir, dan divan la limem, ena dibien, e ena dibien dan bann kiksoz ki arive kan sa divan la finn fini soufle. Ena bann kiksoz ki arive par extansion, bann kiksoz extern, donk ki vinn kom enn konsekans de sa dibien la, de sa divan la, kan li'nn soufle. Alor nou dimann twa dibien de bann kiksoz ki arive avek li e apre li osi. وخير ما أمرت به, et du bien de seki li finn donn, gagn lord pou fer. E la, enn zafer inportan ki sa, li retourn nou ver sa. Seki nou bizin kone, nou met dan nou latet ki sa divan la, se enn Allah subhanahu wa ta'ala so kreatir sa, e li, li finn gagn lord pou fer sa. Li pa fer nanye apar seki li finn gagn lord pou fer. Donk, kan divan pe soufle for, Allah so dekre sa. Allah finn donn li lord pou li soufle for. Mo pa kapav mal koz divan la, parski li enn kreatir, li pe gagn lord, li pe zis exekit enn lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Alor, mo dimann le bien de sa lord ki li finn gagne pou exekite la. E dwa la kontigne, ونعوذ بك من شر هذه الريح. E, o Allah, nou dimann twa proteksion du mal de sa divan la. Dan divan la limem. وشر ما فيها, e du mal de seki ena ladan. Pa kone ki li pe amene ansam avek li. Ena bann divan, zot amenn bann lapli ki fer ditor, ki fer inondasion. Ena bann divan ki amenn bann lapli ki ena lasid ladan. Ena bann divan ki amenn lanez, tanpet de nez, fek la nou finn trouve dan Lamerik, dan bann landrwa ki petet parmi bann ki zot dir pli sivilize, pli sofistike lor later, get ki'nn ariv zot, dimoun pe mor, pa pe kapav fer nanye. Donk, se enn divan ki finn amenn lanez, enn freser avek li, enn frwa avek li ki desann ziska mwin 50 degre. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou dimann proteksion kont tou sa kiksoz la, kont divan la limem e kont tou move kiksoz ki kapav vinn avek li e ki kapav vinn kom enn konsekans de sa divan la. وشر ما أمرت به, e kont le mal de seki li finn gagn lord pou fer. Sa se dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou demande, اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به. O Allah, nou dimann twa le bien, khayr de sa divan la, e le bien de seki ena dan sa divan la, seki li amene, e le bien de seki li finn gagn lord pou fer. ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. E nou dimann twa proteksion du mal de sa divan la e du mal de seki ena ladan, seki li amene, seki vini an konsekans, e du mal de seki li finn gagn lord pou fer. Prosin hadith, 1730. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, الريح من روح الله. Rawh avek enn fatha. Ar-rih, sa divan la, min rawhillah. Alor, rawhillah, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, explike, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, min rawhillah, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir de rawhullah, ve dir, bi fathi ra, nou lir li avek enn fatha, ay rahmatihi bi ibadihi. Rawhullah ve dir Allah so rahmat ki li avoye pou so bann ibad, pou so bann banda. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ar-rihu, sa divan for la, min rawhillahi ta'ala. Li, Allah so rahmat ki li avoye, Allah Ta'ala so rahmat ki li avoye pou so bann banda. Ta'ti bir rahmati, li vinn avek rahmat, wa ta'ti bil azab, e li vinn osi avek azab, avek pinision. Fa idha ra'aytumuha, alor kan zot trouv li, fala tasubbuha, napa mal koz li, napa mal koz li, wa salullaha khayraha, e demann Allah dibien ki ena ladan, wasta'idhu billahi min sharriha, e dimann Allah proteksion di mal ki ena ladan. Divan la limem, dan limem, li pa move, li pa lemal li. Me selman Allah, atraver sa, li amenn so rahmat, ouswa li amenn so pinision. Alor nou, nou dimann Allah sa rahmat ki ena ladan la, sa dibien ki ena ladan la, e nou dimann li proteksion de sa dimal ki ena ladan la. Prosin hadith, e dernie dan sa sapit la. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, raporte par Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عصفت الريح, li raporte ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan ti ena divan, kan divan for ti pe soufle, qal, li ti pe dir, Allahumma, o Allah, inni as'aluka khayraha, mo dimann twa dibien ki ena ladan, wa khayra ma fiha, mo dimann twa dibien de sa divan la, وخير ما فيها, e dibien ki ena dan sa divan la, avek sa divan la, kouma nou finn trouve dan lot hadith la. وخير ما أرسلت به, e dibien de sa kiksoz avek lekel to finn avoy li la. Laba, inn mete أمرت به, kiksoz ki li finn gagn lord pou fer, isi, أرسلت به, sa kiksoz avek lekel to finn avoy li la. وأعوذ بك من شرها, e mo dimann twa proteksion dimal de sa divan la, وشر ما فيها, e dimal de seki ena dan divan la, de seki li amene, de so konsekans, وشر ما أرسلت به, e dimal de sa kiksoz avek lekel to finn avoy li la. Donk, dwa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa difisil, li bon nou, petet si nou pa pe rapel li an arab, laprosenn fwa nou trouv enn divan, nou kone, nou dimann Allah, "O Allah, mo dimann twa dibien de sa divan la, e dibien de seki ena dan divan la, e dibien de sa kiksoz avek lekel to'nn avoy li la, sa lord ki to'nn done la. E parey, mo dimann twa proteksion dimal de divan la, de seki ena avek divan la, e de kiksoz ki to'nn avoye ansam avek li." Me li meyer, biensir, li meyer nou dir li dan bann parol, dan bann mo ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam limem li finn montre nou, parski ena bann sekre dan sa bann parol la. Alor, enn dwa nou'nn aprann, اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به، ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. E lot dwa ki nou finn trouve, اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. Alor, ar-rih, nou finn trouve, li amenn Allah so rahmat, li amenn Allah so destriksion. Bann oulama poz kestion, me ki manier kan ar-rih, ki an kontras avek ar-riyah, li, li vini pou destriksion? Ki manier li kapav ena rahmat ladan? Alor, ena boukou mwayin kot ena rahmat ladan, kot nou kapav trouve, ena boukou mwayin kot nou pa kapav trouve. Par exanp, si li pe vini pou detrir enn pep, alor ena dibien pou enn lot pep ladan. Parski seki li pou detrir la, se bann malfeter. E bann dimoun, bann zan dibien, zot pou benefisie avek sa. Ouswa ena ankor boukou bann lezot fason kot mem si li finn vinn kom enn malediksion, ouswa mem si li finn vinn kom enn pinision pou sertin bann dimoun, alor ena lezot bann dimoun ki benefisie avek sa. Enn divan, par exanp, mem si li enn siklonn, siklonn la, so divan, li kapav vini, li detrir, li kraz bann zafer, li ale. Me konbien siklonn nou finn gagne? Mo panse mazorite siklonn nou finn gagne pa finn vinn detrir nou, me okontrer, finn amenn dibien, finn amenn lapli, finn ranpli nou bann rezervwar. Ena bann oulama explike ki mem kan li vinn kouma enn pinision, kan li vinn donn nou enn rakle, koumadir, li enn rahmat depi Allah. Ki manier? Parski kapav ena kiksoz nou pe mal fer. Koumadir, se enn fason pou Allah tir nou zorey. Atansion. E ladan, donk, ena dimoun, li tir leson ladan. E sa leson ki Allah donn nou la, se enn rahmat de so par sa. Li fer nou realize, li fer nou reflesi. E divan, li amenn ankor boukou bann lezot kiksoz ki, par exanp, li fer pollination, li ed dan bann arb, li ed bann zanimo, li ed pou lamer, li ed pou bann diferan kiksoz ki ena lor later. Ena boukou, boukou ankor bann dibien ki divan amene ki nou pa kone. Alor, ena boukou rahmat ladan e kapav ena pinision ladan. Donk, toultan, nou dimann Allah. Nou trouv enn divan pe soufle, enn labriz ki pe amenn freser, ki nou pe kontan, nou remersie Allah pou sa e nou dimann li dibien ki ena ladan. Nou dimann li proteksion dimal ki ena ladan. Ena siklonn, divan pe soufle for, alor ki nou fer? Nou dimann Allah dibien ki ena ladan, parski ena dibien osi ladan. Kouma Rasoul sallam dir, ena rawhillah ladan, ena Allah so rahmat ladan. E nou dimann li proteksion kont lemal ki ena ladan. E anmemtan, biensir, nou fer istigfar. Nou bizin fer istigfar ninport kan ena enn problem. La, ena lasesres, donk nou fer istigfar, Allah pou avoy lapli. Kan ena divan for, nou fer istigfar, kapav Allah pou elwagn bann pinision ki, si zame nou ena pou gagn pinision, nou osi. Me seki nou bizin pa fer, se kouma boukou dimoun ena labitid fer, mal koz divan, mal koz lapli, mal koz bann zafer. Sa divan la kifer ti bizin soufle, enn divan mofinn, ouswa enn divan minant, ouswa enn, servi bann move mo, bann move parol pou divan. Alor ki se enn Allah subhanahu wa ta'ala, so kreatir sa, li finn vini avek lord Allah. Nou, nou fer seki Rasoul sallam inn montre nou, nou dimann dwa kouma li finn montre nou. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou dibien de tou seki li avoye E li protez nou du mal, de tou seki li avoye. Ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy so rahmat lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala avoy so lapli beni, e ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy bann divan ki benefik pou nou, e li protez nou de so pinision, li pardonn nou, e li pardonn ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam antie. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.